svo eftir maður okkur leiðin í sumarfrí núna þannig að það bara frábært að spila líka í svona seríum og vinna svona leik Hvað heldur að hafa verið svona í þessum leik sem að hérna gera útslagið? Ég held að það verið vörnir nummer 1 og við erum frábæra vörnir fyrir það heldur við áfram, heldur við 70-50 í matnleikin og ég held að það hefur verið svo skópsigur Það það minnsta sem því hefða sem að þeir hafa skorað í seríunni, eða ekki rétt hjá mér? Ég held það. Já. Nú hefur verið góðu stígandi í leik þínum eftir að þú hefur verið að koma tilbaka. Hvað, hérna, eitthvað sérstætt sem þú ert að borða á mótana? Nei. Það bara, ég fæ gott sjálfstraust. Frá öðrum leikmönnum, þeir eru að peppa mig velu. Og, þú veist, ég ekkert að breyta neinu. Ég bara koma hægt að róla úr meðslunum og leikmann og þjálfarar hafa verið góð hjálpa mér gegnum það. Nú að því að Keflavík hérna að tapaði fyrir Haukum, þá fáum því hérna ólegu KR. Ég segi svona, hérna, hvernig líst þér á það matcha fyrir ykkur? Ég meina, þú veist, við verðum að vinna KR eftir maður Íslandsmeistarar. Og það bara, þú veist, af hverju ekki núna? Hvernig myndirðu segja að þið ætluðu að fara því að slátra KR í þremur leikjum? Undir úrslitum? Ég hef ekki hugmynd um það sko. Ég ætla bara að njóta þess að hafa unnið hann að leik í kvöld og síðan pælum við bara í það.